Is mise Calum MacIlleathain agus bidh mi a' snàmh a-muigh. Bidh mi a' siubhal mun cuairt a' coimhead airson na h-àiteachan as fheàrr. Ge bith dè an t-àm dhen bhliadhna, feumaidh mi snàmh. Dhan uisge. Cuin a tha an trèana? Chan eil mi a' feuchainn ach ri Port na Banrighinn a ruighinn. Chan eil mi gus feitheamh cho fada sin. Ma bha dìreach dòigh air choreigin eile faighinn tarsainn an uisge. Mìle gu leth de dh'uisge aig ceann Fìobha ri Dùn Èideann, seo Linne Urraighe. Trì drochaidean ainmeil, aon aca, an Drochaid Rèile, cho aithnichte an-diugh mar shamhla de dh'Alba, is gun deach inbhe mar làrach dhualchas na cruinne a bhuileachadh oirre. Nise, 's e classic a tha seo ann an Alba. A' dol bho dheas gu tuath, tarsainn na h-aibhne, le seallaidhean nach fhaicear an àite sam bith eile. Bidh daoine ga dhèanamh gach bliadhna mar phàirt de bhuidheann. Nise, tha e coltach gu bheil na h-uiread-snàmhadairean ga dhèanamh, is gu bheil feum aca drochaid ùr a chur ann. Ach cha bhiodh adhbhar sam bith eile airson drochaid ùr a thogail, eh? Gur dòcha gun do mhothaich sibh, tha bàta no dhà a' dol seachad agus chan eil iad buileach beag. Chan eil mi airson 's gum bi feum aig soitheach mòr ola stiùireadh mun cuairt orm. Mar sin, tha mi air cead fhaighinn bho na h-ùghdarrasan agus uinneag de dh'ùine son snàmh. No pressure, mar a chanas iad. Tha aimsir caran caochlaideach air a bhith ann, ach tha e coltach gum bi i grianach aig an ìre seo co-dhiù. Tha an tìde dìreach ceart an-diugh, 's tha mi a' dèanamh fiughair gu snàmh, ach uaireannan chan urrainn dhomh m' fhaireachdainnean a chur ann am briathran beòil. Tha e mar Tha e math. Math? Chan eil coltas gu bheil an tìde leam idir. Cò thuirt gun robh deagh aimsir gu bhith againn? Ah, mise. Chan fhuirich muir ri uallach, 's cha bhuain cas-luath maorach. Tha mi a' feitheamh airson a' mharbh-shruth. Tha sin co-cheangailte ris a' ghealach agus na rionnagan agus feumaidh gu bheil cumhachd na cruinne gu lèir gam chuideachadh an-diugh. Tha an sruth leam a-nise agus tha mise deiseil airson snàmh. Tha an t-àm ann airson ullachadh a dhèanamh agus tha an sgioba sàbhailteachd deiseil cuideachd. Le aimsir caran ropach agus gu leòr traffic air an uisge, tha feum oirre an-diugh. Seo mi, sruth marbh, cead againn, bàta ann. Dìleag dèanta. Chan eil càil air a shon ach tòiseachadh. An dèidh dhomh suidhe mun cuairt, tha mi cho toilichte a bhith air ais san uisge, mo dhachaigh. Aig toiseach an t-snàimh, tha mi a' faighinn fasgadh bho bhalla na cala, tha seo furasta. An ceann greis, tha mi anns an uisge fosgailte, agus a-nise a' faireachdainn mar snàmh ceart aig muir. Tha e a' dol ceart gu leòr an-dràsta. Bha an t-uisge gu math blàth faisg air tìr ach an seo a-mach, tha e a' faireachdainn gu bheil e nas fhuaire. Tha cùisean a' dol gu math leam a-nise. Tha mi air mu 10 mionaidean de shnàmh a dhèanamh agus ruitheam a' tighinn thugam. Ach tha mi dìreach beagan ro bhlàth. Beagan. Chan eil iad gam chuideachadh an-diugh co-dhiù. Ah, nach sin a tha math. Is urrainn dhomh an t-uisge fhaireachdainn nas fheàrr. Uill, sin gus an caill mi faireachdainn nam làmhan an ceann mionaid. Dìreach lug mi pìos mòr uisge an sin. 'S e uisge mara a bh' ann cuideachd. Ah, grod! Ah. uisge idir cho fuar 's a bha mi an dùil, ach tha stuagh no dhà ann, tha sin gu dearbh doirbh. Nuair a tha mi a' coimhead, oir feumaidh mi coimhead gach leth-mhionaid airson faicinn mo cheann-uidhe, faicinn càit a bheil mi a' dol. 'S ann a tha mi a' faighinn sealladh air rudeigin a tha mòr gu leòr fhaicinn os cionn an uisge agus mi a' snàmh thuige sin. A rèir càit a bheil mi a' snàmh, 's e togalach no craobh no buoy a th' ann. An-diugh, tha mi a' cleachdadh an taigh mòr geal agus gu fortanach, tha drochaid air mo thaobh cuideachd. Tha seo dìreach mìorbhaileach. 'S iomadh turas a tha mi air tighinn thairis an seo agus na drochaidean fhaicinn, ach mu charabhat, cha bheil mi riamh air tighinn sìos an seo agus tha grian ann cuideachd. Nise tha mi a' faireachdainn gu bheil mi a' dèanamh adhartas. A' putadh cruaidh, uisge ceòthach uaine seo. Tha mi cha mhòr deiseil a-nise, agus fiù 's às a' mheadhan, beagan nas cruaidhe na bha mi an dùil, agus beagan nas fhuaire na bha mi an dùil cuideachd. Chan eil fada ri dhol, ged nach robh mi an seo roimhe, tha sinn air plana a dhèanamh air càit an tig mi air tìr. 'S e mo cheann-uidhe an t-seann chidhe seo, agus mi a' togail luas aig an deireadh. Mar sin, dìreach mìorbhaileach. Oh. Math fhèin, tha mi cho toilichte gun do rinn mi e agus bha e na mhiann dhomh airson greis mhòr agus feumaidh mi ràdh, bha e beagan nas cruaidhe sa mheadhan na bha mi an dùil is mar sin, bha mi cho toilichte gu bheil an ticket rail sin agam airson faighinn. Oh. Chan eil sin gu mòran feum a-nise. Oh well. Air ais dhan uisge leam.